Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. La question deu dia qu'ei la seguenta. Qu'ei possible de tornar parlar de l'addicion de mesuras? Alavetz, efectivament, qu'èi ja tractat d'aquò dins ua auta vidèo, mès qu'ei possible d'ac tornar abordar, pr'amor qu'ei de còps un pauc complicat. Alavetz, quand addicionam mesuras, que podem encontrar dus tipes d'addicions, qui son l'addicion de mesuras de madeishas unitats, coma 23 gramas e 45 gramas, o d'unitats diferentas, coma 123 decagramas e 5 decigramas, que vedem qu'èi botat en color en prumèr plan, en hèit, que gramas que son las madeishas unitats, e decagramas e decigramas que son diferents. Doncas que va nos caler trobar ua solucion per arribar a hèr aquesta addicion. Bon, l'exemple dambe las madeishas unitats qu'ei pro simple, mès que vam ac tornar díguer, qu'ei plan. Doncas, 23 gramas, atencion, aquiu le 3 de las unitats qu'ei plan dins las gramas e le 2 dins les decagramas, que vos rapèri en hèit que 10 gramas qu'ei un decagrama. Doncas, qu'ei pr'amor d'aquò que botam le 3 de 3 gramas, qu'ei l'unitat grama. Doncas, que botam l'unitat dedins. E après, qu'ajustam 45 gramas, doncas 4 decagramas e 5 gramas. E que hèm ua addicion classica, que vedem que hè 5 mei 3, 8, e 4 mei 2, 6. E doncas, le resultat qu'ei exprimit en gramas, aquiu 68 gramas. Normaument, si avètz un problèma ont tot ei exprimit en gramas, n'i a pas de rason particulara de l'exprimir dins ua auta unitat, exceptat si l'exercici vos ac demanda. Doncas que podètz, que vam véder après coma convertir ua mesura. Tornar díguer. L'exemple, aqueste còp, de 123 decagramas e 5 decigramas. Doncas, dejà que cau plan se reperar dins le tablèu, n'èi pas precisat qu'utilizam le tablèu per evitar de hèr error, que serà util tota la vòsta vida, si avètz coma jo un pauc de dificultats de còps a vos raperar exactament las egalitats entre las mesuras, n'ei pas un chepic en hèit, aquò que pren mei de temps, qu'ei segur, que si avètz ja le tablèu en cap, mès qu'ei ua manèra de se'n brembar, qu'ei de hèr le tablèu. Passam. Doncas, 123 decagramas que vam, doncas, se plaçar dins aquí, plaçar l'unitat de 123 aquiu, doncas que vam auer 1 quilograma, 2 ectogramas e 3 decagramas. E après qu'ajustam 5 decigramas. Doncas que vedem en hèit que i a aquiu, que i a duas casas qui son voidas, e coma hèr ende ajustar aquestes dus unitats qui, fin finala, son pas las madeishas, que nos cau tot simplament convertir la mei grana unitat, doncas les decagramas, en decigramas. E per convertir, tot simplament, l'astúcia qu'ei atau, de botar aquestes dus zèros, pr'amor en hèit que vam hèr 123 decagramas còp 100, pr'amor un decagrama aquiu qu'ei 100 decigramas. Doncas que vam hèr 123 còp 100 e que vam arribar a aqueste nombre. Doncas, si n'avètz pas comprés l'istòria deu còp 100, n'ei pas grèu, qu'ajustatz les vòstes zèros e que comprengueratz aquò mei tard. Après que traçam le nòste beròi trèit a la règla, plan segur. E, enfin, que podem hèr la nòsta addicion. Le resultat qu'ei exprimit en decigramas, qu'ei 12 305 decigramas. Jo qu'èi plan botat l'espaci aquiu, coma l'avèm ja vist dins l'escritura deus nombres. O en decagramas, e alavetz decagramas qu'ei 123,05. Alavetz, coma de còps dins un enonciat de problèma o dins la vòstra vita quotidiana, qu'avètz ua addicion e que va caler la convertir pr'amor, sabi pas, si vos cau plear botelhas de 1 litres e qu'avètz 342 centilitres, que va caler hèr ua conversion pr'amor las botelhas que son en litres. Doncas vos va caler passar deus centilitres aus litres. E aquiu qu'ei la madeisha causa. Doncas que vam per convertir en decagramas, en hèit que vau botar un trèit sus, après decagramas, après l'unitat desirada, aquiu qu'ei les decagramas, e doncas le nombre qu'ei 123 decagramas, virgula, 0,5 decigramas. Aquesta virgula que significa en hèit que l'unitat desirada qu'ei dirèctament abans la virgula. A tu de calcular, pr'amor qu'avèm ja acabat dambe la partida de aprendissatge, que te dèishi descobrir le calcul. Le calcul qu'ei 12 ectogramas e 32 gramas, que te dèishi te reperar suu tablèu, bilhèu ac prengue. Que dèishi, anem, que vau comptar dins le cap 10 segondas. Las 10 segondas que son acabadas, bilhèu que n'avètz pas acabat, doncas que vau parlar un pauc dins le voide. En prumèr que nos cau efectivament plaçar 12 ectogramas dins le tablèu e après 32. E que vatz véder que i a ua pichòta conversion a hèr. Anem, qu'i vau per la correccion, que podètz botar pausa si n'avètz pas acabat. 12 ectogramas, doncas que vos rapèri que botam l'unitat dus dins les ectogramas e la detzena dins l'unitat qu'ei plaçada a esquèrra. 32 gramas, madeisha causa, le dus de 32 qu'ei dins les gramas e le tres dins les decagramas. E doncas que nos cau convertir les ectogramas en gramas, que vau sonque ajustar zèro dinc a arribar a l'alinhament dambe le dus, e que pòdi calcular. Alavetz, bilhèu que vos ètz arrestats aquiu. Le resultat qu'ei exprimit en gramas, qu'ei 1232. Pr'amor que prengui tot en hèit, tot le resultat. Mès si vòli le resultat en ectogramas, pr'amor i a ectogramas e gramas, que vau díguer que hè 12,32 ectogramas. Perqué? Pr'amor que boti la mia barra après les ectogramas, dirèctament après, a dreta, e que trobam 12,32. Atau. La barra n'ei pas abans, pr'amor si que non abans qu'ei exprimida en quilogramas, que vos rapèri que l'unitat a esquèrra de la barra, qu'ei l'unitat desirada. Nosautes que volem de ectogramas, doncas que la botam aquiu, que hè 12 ectogramas e 32 gramas. Qu'ei tot per auei, que vam passar a la conclusion. Per addicionar mesuras d'unitats diferentas, que cau plaçar corrèctament les nombres dins le tablèu e sustot utilizar le tablèu, que sabi que n'i a que n'an pas tròp enveja de prénguer le tablèu qui ei dins le casèrn e que vòlen anar hèra viste, mès qu'ètz en primari, en primari que cau automatizar aquestas causas. Au collègi que l'auratz dins le cap, que serà automatic, mès per moment que contunham d'utilizar aqueste tablèu qui ei hèra important. Après que nos cau convertir la mei grana mesura, si ei ectogramas e gramas, que vau convertir les ectogramas per arribar a hèr la mia addicion e plear aquestes traucs ont i a pas arren d'escriut. E de còps, si l'enonciat le demanda, jo que de còps que demandi per un perimètre, de balhar la mesura en mètres, per exemple. Doncas, qu'avètz calculat, qu'avètz hèit ua addicion dambe 3 quilomètres 2 mei 32 mètres, e que va caler convertir en mètres. E per aquò que i a ua auta vidèo qui s'apèra Coma convertir mesuras. Que vos soèti ua bona fin de setmana, ua bona fin de dia e a lèu!